Assalamu alaikum, Soninkalle mo, Soninkan mo gano, lellen do xeeri, lellen xubanu payte. O ki bangandi daga danga, gelle tele mura bituna, o xubare yora xeere. Ka fana la dambe tunga a ga telle ɲa jamana noxonga a gelli Hawdul Sharqi i maranga a geni nema. Ken noxonga i kata masalana projet de loi gebe e kamma. Gollu kata warene baranga a ga sikki gelle arbun xannen karanga a ga wurgini moxo o kebe. Kofo kunga lenki kotanga, ken kofo xadi kittun kirime kunga kudo i ke di demandu wara baranga, kudo jamanu ku beni ga ko Siri moxonga ado Turki ɲiɲe gi singiri ken kara, i na kata munne fene bakki demandu. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xannenga, xubarun po fana ngeni kebe Mauritanie fanka anga, i ta fana ɲani ke e kunga ladan betunga i ga daga deberi jamane noxonga Hawdul Sharqi, i kunga a tori debe e nga a geni nema ken noxo o nga kunga hakati kebe i ke di i jate i ɲaxe mbakandi i kunga i di i ɲi i kunga nema ya a kunga Hawdul Sharqi kebe ga sikki gele nabur mereye en karanga i di ɲi i kunga ken golle e ya, ken golle kunga a yani golle be sembe nga ya ken kara gelli dege ndanga kane. I kata a bangandin kunga nanti ken golle kunga a siganga a xore ɲani ken kara a suntoxo kunga gel fof suwa ga sikki gelli biradun tangande en karanga. I ladan betu ke kunga a ɲengi i danga a fartange kunga i kata a masarana kunga fi kebe kamma anga nan daga a wara kunga a sagalle, nan daga a wara sagalle nga ado o kemme e xabare xa a suntoxo kunga nabur mereye en kara. Ken gana dangi ministre be ga sikki gelli daga na liyen danga kunga a gene transport nan ni shuruqa a ga sefene ti fanka an toxonga ona a bangandi i xa danga a kunga a ke wulli shuruqa kata a bangandini a ti ke ladan betu kebe kunga i gi daga a deberi i jamane noxo o nga a kata a bangandini a ti jamane ɲimmankendi i ken deberi ya kunga kudo ministre nu ku beni ga telle teye ladan betu ke ken kara projet ni ku beni gi maxa nonga i na kata i yaxen saxa a gollu ku kunga i na kata i fayini kunga selli suru ɲani i suru fe i timme i mi i timme. I na kata a tunu kunga jamane lomu ku beni ga ken kara i ga birene moxo kebe i ga alhala kebe i ndaɲi kunga xotani gi ya kunga serbeni yaxanjin gi yaxonga i na kata i yaxanjini in surana. Ken noxo o nga kunga a ladan betu ke i kata masalana kunga projet de loi gebe e kamma a ke wul shuruqa a gedi i bangandi i moxo o kebe. Har bisa kunga ona a bangandi xa danga jamane ɲimmanke Mohamed Wul Cheikh Wul Ghazouani ona a bangandi xa danga alxamsa ke suxuba ɲane e kunga a gi i sege fura a kampi inte e nga a gi i tenŋe gelli i nema ya a kunga a gene Hawdul Sharqi i tori i debe e nga. Ado o kunga ministre nu benu su gedi i noni i kunga i su kata jofene e ken kara kudo kunga i na jofe e nonga i nda jofe kunga i na kata masalana projet de loi gebe e kamma a gelli Hawdul Sharqi i maranga. A kata a bangandini jamane ke yimma an kenga kunga a ti ladan betuni beni i garini kunga kotari intonga araba ɲani kunga i na a daga a deberi kunga debetana a yimme moxo kebe e ga an xawanta kudo o kunga i na a kata munne fene e bakki i ken debe e xa kunga i ga ɲana a dononga hakati i kebe kunga i na kata a famiye gebe e kita. Taxe xore kata ɲana kunga, ken taxe kunga a ga sikki gelli arbun xannen karanga fof suwa ga sikki gelli a wuruginde en kara anga a kunga jamane ke e noxonga. Ken noxo o nga kunga i kata masalana tobbi gebe kamanga a ga tengene kunga arbun xannenga fof suwa ga denne kane do a ga wullunu do kunga a ga a wullunu moxo kebe e ga an xawanta ado fof suwa ga sikki kunga gelli marché e public ni in kara anga kunga gelli i golle ke. Ken noxonga i be e toxo o ngeni kunga Sow Abu Demba a na ɲi kananke geni i kunga gelli golle ke karanga a xa kata digame i ŋuttu kunga na ko munnafa a kebe ga ke xanne ke a wurgindenga do a deninde ndanga kane do a yambande. Kofo ken kofo o kunŋa a ga sikki gelli i Palestine jamanen danŋa i ga i fabana a kunŋa a haqqati i su alxamsa ke daru i di i kittun kinime i xa taxu dome haqqati kebe i gi taxu dome e kunŋa i kata i haqqilun faraxunu me beri i di ɲi kunŋa a ɲini demandu mundini ya kunŋa ku do jamanu ku beni ɲi ɲengi saralle ken kara xo Turki moxonŋa a do Suri kunŋa i na kata fabande kitta a na ɲi serbeni kunŋa a golle ke e kunŋa a gi digiya a gedi i mara i na a kata kunŋa, manankumu wuttu i na a kini ku nkamaninŋa. Ken noxonŋa i kata a bangandini i ti fonga tengene miliyoni 5 i kata kuɲa kohomene. Mauritanie jamanen gannin xalisi ke i kata a bangandini kunŋa i ti ma i gi kata kunŋa a taxandini i serbeni kunŋa. I gi bonongiro o kunŋa gelli haqqati kebe ɲiɲe ngi saralle. Ken noxonŋa fedde ke kunŋa i dentun logontenŋa a geni Cheikhane Wul Bib. A kata a digame ŋutu o kunŋa na an sefe na digamu bangandi a ga tengene demanduku u karanŋa. A do fartaxunte kebe ga taxunu Turkin sarero mundanŋa gelli Nouakchott. Mauritanie tori debenŋa a xa a kata digame ŋutu o kunŋa na digamu bangandi a ga tengene serbeni gedi xotanin kita gelli Suriya nan daga a wara Turki i kunŋa. A do o kunŋa kofoni i ku beni lenki kunŋa demandu ku gan katana ga katana jofeni ya i xa ga katana i kiɲa ndini moxo kebe i ga an xawanta. Xarallomo o ŋa kunŋa kofo wi maxa ken kofo kunŋa a ga sikki gelli fabandenŋa gelli Palestine sareromu nkaranŋa. O na a bangandi xadanŋa ke en kofo ya kunŋa i kanankenŋa a katarini i teye i taxe kunŋa a gen Ahmed Taleb gelli Murabitun folat koyanŋa a suntu xo maslaŋe kebe i ga a xilli Meshed. Haqqati kebe a ga jofe e kunŋa Meshed a kata digamu bangandini a ga tengene i fedde ke a sikkenŋa a mun nafa an geni i kebe e ya kunŋa gelli fabandenŋa gelli i Palestine e kara anŋa. A kata a bangandini a ke ɲimma an keke e kunŋa a ti kesu u kunŋa i ga katana a tunu kunŋa Palestine ŋa i xotani ngeni kebe do i hajunte ngeni i kebe kudo kapallamaxunŋa a ga ɲana i xa do i naxanŋa. Kundu ɲani Soninkalemu Soninka xamugano kuwandi lenki xubarunŋa gelli tele Murabitunu xa kati o bucce xa wara ma o na xa simmandi do xubaru ullo raxe. Ta fana ladan betunŋa a ga ɲana Hawdul Sharqi maranŋa a kunŋa a suntu xo o nema a kudo kunŋa a ministre ninŋa i na kata masalana projet de loi kebe e kammanŋa i na kata a kunŋa ken kara jamane lomu i na kata i jote en tunu. Mauritanie sareromunŋa soro ke funna taxe wara baranŋa kudo arbun xannenŋa a ga wurgini i moxo o kebe e gelli i karo o kusu. Fedde kunŋa a ga sikki gelli fabande en kara anŋa kunŋa gelli Turkin do Suri nan daga wara Palestine lenki i kotanŋa i xadi kittun kinime kudo i ga demandu mundini i kunŋa i ga ku jamanu demana. Kundu ɲani Soninkalemu Soninka xamugano kuwandi lenki xubarunŋa gelli Murabitun. Xa harbisa kunŋa i be gana lef yillene xubarun fayini Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa ken kunŋa o wutini xadanŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.